Jeśli chodzi o leczenie operacyjne, to 3-4 tygodnie należy się oszczędzać, bo rzeczywiście, jest ten organizm osłabiony po zabiegu, ale oszczędzanie to nie jest leżenie, i czekanie, żeby wszystko było dobrze, tylko spacery, spokojne jak najbardziej, bardzo taki umiarkowany ruch jest jak najbardziej wskazany. Natomiast Mikołaj zawsze około 2 miesięcy czeka, żeby Państwa już, jak to się mówi, wpakować w maliny i zacząć taki trening ciężki. To też jest tak, że jest problem z dietą, prawda? Po tym zabiegu i tej energii brakuje, prawda, Aniu? Tak, zgadza się, dlatego ja też przestrzegam przed stosowaniem jakichś głodówek, diet warzywno-owocowych, koktajlowych i tym podobnych rzeczy przed zabiegiem.